السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الملك القدوس السلام، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. شيئين. أول، احذر أيها المسلم أن تفطر قبل دخول الوقت. تيقن، لأن هناك برامج كثير، خاصة الكالندريات هذا، أحيانا يضعون أمورا غريبا، فأنت تحقق من دخول المغرب، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر في حديث صحيح أنه رأى قوما بالسلاسل من النار لأنهم كانوا يفطرون قبل المغرب. احذر. Mes frères et sœurs, c'est deux choses très importantes. 2 minutes, 3 minutes, rapide. Première chose, il faut faire attention. Pour connaître 100% si le Maghrib c'est déjà vrai, si le adhan de Maghrib c'est déjà vrai, ou même c'est pas adhan, mais si le temps de Maghrib c'est déjà entré, vrai. Parce que Prophète sallam, il a dit qu'il a vu des gens enchaînés, en chaîne de l'enfer, parce qu'ils ont fait le iftar avant le temps de Maghrib. Il faut faire attention. Waislamu, message ya ndrongoo mbili, urgent ya dakika 2 ndraru basi. Eya mwando, attention. Mndru nado kaswiri uke magharibi yasa yadja. Eka mndru ngufunguo mndru ake swiri uke magharibi yadja za kweli. Ba Mtrume, sallallahu alaihi wasallam, hamba uka hawono wandru watrilwa silisi za sheni za mndro, watrilwa zo walembeziwa oharimwa wo mndro, hauka wado fungua rahe magharibi yedjadja. Ondro wakaufunga, sha wotsopveza wafungua rahe magharibi yedjadja. Bofu. Eyapvo yafungua yatsudjua yafikiri wakati udja, apvo asamihilwa, yatsudjua uka wakati udja, yo asamihilwa. Sha ye mndru ufanya kusudeni wakati wandzo wadopveza do fungua, na apvo wakati rakodjadja. Haizo Waislamu. Mndru natunde ndro yake swiri uke magharibi yadja nge mndru afungue. Na mkontrole makalandriye yahanyu. Be makalandriye mendji ngapvo yambao ndrabo. Ngapvo makalandriye yambao ukweli, na makalandriye yambao ndrabo. Na mtunde ndro, ba mndru atsutsorenga uka hari 21h18, ba inu usiku ngapvo changement. Ngapvo usiku pvoko ngodjamba 18 na pvala ichange ketsi 18, sha ngiyo 21h30, nawe kutsudjua. Haizo na mtunde ndro, haina mndru ufunguo, nado tunda ndro, yadjuo uka magharibi yadja swiri, hauka Mtrume hamba, ngapvo wandru wadjoka utrilwa sheni za mndro, hauka kwadja do linde magharibi hidja, sha wotsopveza wafungua rahe magharibi yedjadja. Haizo na mfanye attention, message à partager, mtahadharisho wandru, wake prudent, mndru atsopveza afungua, mndru nake swiri uke magharibi yadja, mndru atsudamba kalandriye, kalandriye, sha mndru nake swiri yangalie ndro. Ye kalandriye ya leo sawa na maudu, yo tsi sawa. Mndru natunde ndro, mndru atsudjorenga uka kalandriye usiku dzima, usiku dzima, na pvala ya leo ichange. Mndru hadjorate, hafungua roho wakati udjadja. Haizo wananyasi, iyo nde ya mwando. Ya pvili ntswandza niletse ndo uka, e mndru wa handa. الثاني، أول من صام في الدنيا أبونا آدم عليه السلام. هو أول من صام. Yani, premier qui a jeûné dans le monde, premier qui a fait le jeûne dans le monde, c'est Adam alayhi salam. C'est notre père Adam. Ye mndru wa handa yafunga tumu duniani, mbaba hatru Adam. Ndo mndru wa handani yafunga tumu handani duniani, haka ufunga haina mwezi, ye ufunga 3 jours haina mwezi. Haizo ye tumu inu yandisa, sitsi ndo wandru wa handani rafunga Ramadhani, sha Mwenyezi Mungu hafarudhishe Ramadhani ze umma zapvira, she mndru wa handani yatrende yafunga tumu duniani, mbaba hatru Adam. Sheleka huziswa nde suala, e mndru yafunga tumu handani ndopvi, mwambie ukana mbaba hatru Adam, nde mndru wa handani yafunga tumu. Apvo tsikandza nimtahadharisheni, yentsi darasa, sha namtahadhari. Mndru na contrôle ndro, yadjuwe uka wakati wa ufunga usa udja. Yapvo ngo ishiyo, إذا كنتم تسمعون من يفطر قبل المغرب، فما بالك بمن يترك رمضان عمدا. Si tu écoutais, tu as entendu que si tu fais le iftar avant le Ramadan, il y a beaucoup de châtiments à l'enfer. Et tu vas dire comment les gens musulmans qui ne font pas le Ramadan. C'est très dangereux, très dangereux. Eka huishiya uka mndru yafungua raha wakati wedjadja, yakusudi yafungua raha magharibi yedjadja, ngudjoka utrilwa silisi za mndro harimwa ye jahannam. Eba we mndru yarantsi tumu, hakusudi yatsuifunga, aibo, ondrongo harimwa danger. Owandru warantsi tumu watsufunga. Na mtahadhari ba ngapvo Wakomoro watsufunga tumu. Faut faire attention. Ngapvo Wangazidja, na Wandzuwani, na Wamwali, na Wamaore, Wakomori wasubutu watsufunga. Ngapvo. Attention, message inu namwipartage. Ingodjoka mndru yarantsi tumu ya Ramadhani ndzima haupvendza. Uwo besho hafungu hokana muyadje yafe kana ndo shinda lipve tumu iyo. Jamais. Uwo ngandzo adje ne tauba ya kweli. Eya paro rantsi tumu haupvendza, neke ndo mwiso hahe, yatsiziredjeze tsena, ba ilo dhambi dziro. Ngebidi adje yalipve tumu iyo, sha be sho hailipvi 1000 fois, kana ushinda waswili ze daraja zahe tumu irantsi. Attention, ngoishiyo, yedjo rantsi tumu haupvendza, yenye, le bala Mngu kalitsufanya bêtise. Na ronane maudu dimanche 12, harumwa muhadhara, pvala salle garage, Félix Pyat, le dziwa lisa lihulwa, ze bouteille isa zihulwa, ili risome ze dua masiku ya leo, ze dua zitrilwa harumwa le dziwa ilo, le dziwa litrilwa harumwa ze bouteille izo, wandru wadja nikwa harumwa muhadhara maudu, ze dua zisomewao, ndeza utowa ze diabète, ndeza utowa ze tension, ne ze mbwade za wasiwasi. Tsena tsibahe dimanche idjo udunge ya maudu, 19, ndo muhadhara wa Paris, wandru wende wanikiwa le dziwa tsena wilo, djindru adjili somewa ze dua ndizo wizo, za utowa ze wasiwasi, ne ze diabète, na za utowa ze wasiwasi, ne za utowa ze mbwade za tension, zitabisho wandru, le dziwa ilo wandru wadja nikwa Paris tsena, le 19. Na ronano harumwa ze barnamaji zahatru, ngarishukuriya uke semaine ya mwando ya Ramadhani, sa inu isange hisao, ye salle riswaliyao, wadjitolea wandru, rano madzadze, ra watoto, mashallah, si karitsanga, sha ngapvo wandru watsungwe watsodjitolea, wanipara, walipviye salle, riwatolea ze fatiha, semaine ya mwando, alhamdulillah, karitsi harimwa tabu, karitsi harimwa harara, wandru wadjipara, alhamdulillah, ini mndru atsopara, warenge usiku alipvi, wala para arenge usiku alipvi, riswali ze tarawih, alhamdulillah, ngasi makini, ngarombo Mwenyezi Mungu tsena, ye semaine inu yandisao tsena, ika Mwenyezi Mungu apvendze, rihundre wandru wasa tsena, waripare, warenge dhwamana, walipve salle, ze ntsihu zinu tsena, usiku dzima, 150 euros basi, urenge dhwamana, wandru wakutole fatiha za haja, Mngu aunike ze haja zaho, rawe rowana, yamtoleni ze tabu, uhundre adjiri tsena dunia akhira, ya uka ulipvi mahala, wandru waswali. Aizo, ze ntsu zabaki zinu, ngarilindao wandru wa nyumeni, hauka semaine ya mwando, alhamdulillah, wadjitola wandru ni mndru arenge usiku dzima alipvi, apva ngaridjo randja harimwa semaine ya pvili yahe tumu tsena, ngarilindao wandru wasa tsena, waripare, waridjulize, 06 13 76 31 76, au 07 53 14 89 82. Na ronano harimwa mihadhara, ne ze darasa. Pvanu tsi mpaka izo ndjo fanya wandru piya wake radhi. Omuhimu, ritsahe radhi ya Mungu. Haina mndru wandzo yake Imamu Shafi, hamba ukana, رضا الناس غاية لا تدرك. Yeho mndru ridhisho wandru, yo ndrongoo pvoko kuna ushinda ufanya. Hata mtrume, katswatwandziwa no wandru piya. Apvo ika ngaramba undrongoo, au ngarifanya undrongoo, ritsidolinda wandru wadjibiwe. Ba pvo kuna uparo fanya ndrongoo. Fanya, sha tsaha nde radhi ya Mungu. Wanadamu, s'en fiche. Wakomoro hamba dje, walo hunu hamba tsidji, s'en fiche. Tsudjo s'en fiche nda mwedje, pvanu pvasa wadja na langi ndrwadji, wahamba, comme l'hab. Apva kapvatsi l'habitude, comme l'hab. Merci comme l'hab. Wassalamu alaikum.